Хьалха заманахь юрт яккха бӀо бохуш, оцу юьртахь бежа рагӀ ю яц хьажа стаг вогӀуш хилла. РагӀ елахь, юьрт барт бу, юрт аччабегахь яккха а лур яц. Юьртан низам ду, кечам чӀогӀа хила а беза олуш хилла баьччано. Барам бац коьртаниг, дукхий, кӀезгий хилар. Коьртаниг барт бу. Барт болчу цицкаша барт боцу жӀаьлеш эшийна. Цкъа цхьана заман чохь цхьа ламаст лелла вай махка чохь. Цхьана билггал йолчу меттехь, шена билггал йинчу хенан чохь тайпанаш хьан вовшах а кхеташ, боккха яй а боккхуш, оцу цхьаннен чохь кечдинарг цхьаьна даа а дууш, мехкан той а деш. Доккха маьӀна ду оцу белхан. Къоман барт латтийна цо. Вовшийн дезарой, вовшийн дашарой бен ца латтабо къоман барт. Ша-ша баьккхича хӀора а пӀелг белахь а, къевлича буй хуьлу пӀелгех. Цхьа зама яра, вайн дага ца яллал гена а яц и. Вало гӀой, лулахошка дехий бепиг даийта ала, белахь хох баийта ала, туьха даийта ала олий, эвхьаза бер дӀа а хьажош. Куьпахь, лулакулахь цхьа доьзал цхьа йишош санна, бертахь мел мерза бехара нах, мел хазахета тахана и хӀумаш дагадехкича а. Дуьненан аьттонаш сов мел бевлли а, адам гӀиллакхашна гӀеллуш хиллера, тӀера бала а, сингаттам дӀаайбелча, лайнарг дицлуш. Шога а, къиза а ду адам тахана вовшашца. Син цамгарш нехан дегнех тӀулгаш дина. ХӀора стаг цунна бахьана шегахь лаха а дезаш, и шегахь кара а дина, цуьнца йист яккха а езаш. Вайна ваьшна вовшех хеташ ца хилча, вай вовшийн дезаш ца хилча, вайх къахета а, вай деза а вац кху дуьнен чохь цхьа а, воций вайна хаа а хиъна. Эзарза ягийна Нохчийчоь, эзарза метта а хӀоттийна. Эзарза дийна нохчийн къам, эзарза ден а делла. Дела воцург накъост а воцуш, болх Деле а белла, дӀагӀиртина ду вай даим. Ца вича вешех а ца хуьлу ваша. Ваша ван везаш ву. Хьекъал долчу стага шен мостагӀчух а во шена ваша. ГӀалат доцу ваша ма лехалаш бераш, ваша воцуш дуьсур ду шу баьхна Хьаьжас, Дала къайле хазйойла цуьнан. Шен ши мурд шина куьйгах тера ву шуна баьхна, цхьана куьйго важа куьг цӀандеш. Дуьнен чохь дукха хан яьккхина ваханчу дедас шен цхьаъ бен воцчу кӀентан кӀантана иштта весет кехат дитинера. Массо а хӀума хан тоьхна, хенаца а ду, хан йоьдуш ю. Са хенан сахьт сецна. Ша лехнехь дика а, ша лехнехь вон а карон долчу хӀусамехь кхачалуш бу хӀора къонахчун некъ. Цундела хӀара кехат кара а лаьцна, доьшуш Ӏаш волчу хьоьга весет ду сан. Набаро Ӏехаво хьуна, набаре хьо Ӏеха ма вайталахь. Далла муьтӀахь а воцуш, Далла еш Ӏамал йоцуш, Делан къинхетаме дог а дохуш, Делан дикане сатуьйсуш верг, дӀатесна хӀуъа а доцуш, кха тӀе ялта даларе сатуьйсучух тера ву хьуна. Дала бохург а дитина, Дала бихкинчу некъаца ирс лоьхуш верг, боданехь зингат лар лоьхучух тера а ву хьуна. Стаг маьрша хила везаш ву, маьрша хилалахь. Хьо маьрша хир вац хьуна, кхечун маршо хьо лоруш вацахь, хьо цуьнан маршонна тӀекхуьйцуш велахь. Дуьнено хӀара дегӀ доккхуш, бекхам боцуш, дисина хӀума а дац хьуна, шен маша бузуш йолчу гезгана а новкъарло ма елахь. Уггар майраниг ву хьуна, нахана цатам бина, нахана мотт бина, чу а вахана, набарна вижа ваьхьаш верг. Хаза дош сагӀа дац хьуна, хьан кийрара хьаладаллалц. КъинтӀера волуш хилалахь, къинтӀера валар ди долчу стеган амалех ду хьуна. Наха дора али, наха шайн дегӀана магош долу мегаш доцург хьайн дегӀана а магадай, нахаца а ма нислолахь, сий хир дац хьан. ГӀиллакхах ца воха гӀиллакх, собарах ца воха собар хьоьгахь ду хьуна, ахь цунах пайда эцчахьана. Собарна гергахь цхьа а хало а хало яц хьуна. Хьайн дегӀал воккха мостагӀа карор вац хьуна. Хьайн сил дика а болуш, хьехам карор бац хьуна, ахь цуьнга дикка ладогӀахь. Кхин башха доккха хӀума а дац хьуна, хӀора сохьтана дӀагена дуьйлуш долу хӀара дуьне. Кхуьнга ша Ӏеха а вайтина, кхуьнан бахьанехь нахаца эрча а ваьлла, кош вижжалла. Сий долуш вехийла хьо, сий долуш верзийла хьо. Хьан дезарех воккхаве вокху со, кху весетаца нисвала хьан ницкъ кхачахь. Иштта ду тӀарикъат хӀума, хьикматах дуьззина а долуш, хьо гӀиллакхаца, догдикаллица кхиош, дегӀан тӀехь толам баккха Ӏамош. Шен дегӀ ца къарлучуьнга цхьа а къарлур вац. Цундела тӀарикъат тӀом бу. Цу тӀамах чекхвала хала а ду чӀогӀа. Цу тӀамехь лаьтташ мел верг эла а ву. Эла бохуш долчу дешан маьӀна шуьйра ду нохчийн кхетамехь. Деккъа долахь чу хӀиттина лай бу боху маьӀна дац цуьнан. Эла иза тӀедухучуьнца а, леларца а, маттаца а, даарца а, маларца а оьзда а волуш, осалчу хӀуманах а ца вешаш, ша шен а лоруш, наха а лоруш, нах а лоруш, ша волчу меттехь билгала а волуш стаг ву. Элах эла веш дерг гӀиллакх ду. ТӀарикъат бахьана долуш дин а, гӀиллакхаш, мотт, духар, кхидолу мехала хӀумаш ларделла вай къоман. Шелонан жӀаьлеш цӀийзаш генарчу пана махка а даьхьна, даа а доцуш, мала а доцуш, эрна ара охьатисича а, динах а, оьздангаллах а ца духуш, шаьш дӀадаьхьнарг лардина, юха а деана нохчаш. ХӀара доллу уммат лардинарг а, цуьнгахь ницкъий, гӀорий латтинарг ду тӀарикъат. МоттаргӀанчаш йоцуш, дин даггара а, Делан дуьхьа а, Ӏилман бух тӀехь леладойтуш йолу шариӀат тӀум ю тӀарикъат. Ихьсанний, тӀарикъатий цхьаъ ду. Дела вовзарца, Дела везарца, Дела хьахорца, Делах бен ца кхерарца хьох вуьззина бусалба стаг во тӀарикъато. ТӀаккха хьуна гергахь деши а, лаьтта гӀорзолг цхьатера хуьлу. Хьо дуьнено ца Ӏехо тӀаккха. ТӀаккха иблисе а ца лацало хьо, кӀийлонаш яккхий елахь а. Мел долчу хӀуманна бух Делах кхерар бу. Хьо Делах кхерахь, кхин цхьаннах кхера дезар дац хьан, баьхна Турпал Ӏелас. Дала юьхь лелийла цуьнан, Дела реза хуьлда цунна. Лаккхарчу лакхене хьекъалий, Ӏилмий даккхалц къомах къам хир ду бохучух дог дилла мегар ду. Хьекъал долчу стеган хуьлу гӀиллакх хаза, хьекъал долу стаг хуьлу динца чӀогӀа а. Къонахчух къонах веш дерг хьекъал ду. Хьекъал хилча ларло къам а, цуьнца цхьаьна цуьнан мотт а. Хьекъал хилча эхь а хуьлу, яхь а хуьлу, кхидӀа адаман син мехала мел долу хӀума а хуьлу. Хьекъал доцу стаг хуьлу Ӏеса а, осала а, лела ца хууш, дош-дош доцуш, лай амал йолуш. Салахьуддин Аюбис жӀархойн баьчча хилла волчу Ричардах цамгар кхетча, цунна стоьмаший, даа-малий а эцна, цуьнга хьажа шен лор вахийтина хилла. ГӀиллакх хаза долуш, са оьзда долуш, тӀарикъат стаг хилла и. Хилар бахьана долуш Дала тола а вина. Иза Европерчу керста наха а яздина, и вазвеш, и хестош. Шена тӀе карабаьхкинчу йийсархойн наной баьхкича, цара шайгара бала шена балхича, бӀаьргаш тӀунделла а хилла Салахьуддина. Шен бӀаьхошка лаха а лахийтина, кӀентий дӀа а белла, дӀабахийтина цо церан наной. ДӀабахийтина а ца Ӏаш, махках бовллалц уьш ларбеш, дехьа-сехьа ха а хӀоттадайтина царна. Цундела яьккхина цо Иерусалим жӀархойх маьрша а. И пайхамар гӀиллакх тӀехь хилар бахьана долуш. Ша Макка йоккхучу дийнахь шен асхьабаш къиза байа а бойуш, харц пайхамар ву хьо бохуш, ша сийсазвинарш, шен некъаш хединарш, шена баккхий кхерамаш тийсинарш маьрша битинарг вай пайхамар ма вара. Шена дукха везна волу шен деваша Хьамзат вийначунна а, массарна а къинтӀера а волуш. Шеца къиза хиллачаьрца а къиза ца хилларг вай пайхамар ма вара. шеца шога хиллачаьрца а шога ца хилларг вай пайхамар ма вара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ша Зайдица ТӀоифе дин кхайкхо а вахана, цигарчу бахархоша: «Хьо воцург пайхамар вина ваийта стаг ца карийра техьа Далла», – бохуш, аьшнаш а веш, тӀулгаш детташ эккха а вина, йоккхачу гӀайгӀано а лаьцна, чевнаш цӀих Ӏийда а луш, ша Ӏаш: «Хьуна лаахь, оцу шина ломан юккъехь Ӏовдар бу хьуна ша уьш, Дала хьан омра кхочушде аьлла даийтина ду ша», – аьлла, Джабраил-малайк шена тӀедоьссича: «ХӀан-хӀа, Джабраил, церан бакъашкара Далла бен Ӏибадат ца деш, цуьнца накъост ца веш долу охӀла даларе сатесна ву хьуна ша», – баьхнарг ма вара вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Шега мотт ца луьйш долчу хьайбано а бала а белхош, чохь са дола а, са доца а хӀума шена елха а йоьлхуш, къинхетаме верг, Ӏаламаш кхолла а кхоьллина, уьш кхиош, кхобуш волчу Дала шен Ӏаламах къинхетам беш, къинхетамца ваийтинарг вай пайхамар ма вара. Деза доккхучу гӀиллакх тӀехь ву хьо, хьо цаьрца дашна кӀоршаме а, шога а, дог буьрса а хиллехь, хьуна букъ тоьхна, хьох дӀабирзина хир ма бара уьш аьлла, Дала хастийнарг вай пайхамар ма вара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Дин доцург динца къарвелаш, дин марздарца, хаздарца, гӀиллакхца къарвелаш и баьхна-кх Делан гергарчу наха. Пайхамар суннат хаза гӀиллакх ду, хаза гӀиллакх Дала толадо. Ди долуш волу стаг цкъа а къиза ца хуьлу. ТӀе куьг кховдича а, коьрта тӀера мас цуьнан хьайича а, чӀире диллал зулам лоруш, динчу тайпана тӀе эхь дузуш, хьаша лоруш хилла Нохчийчохь. И хьаша мостагӀех велахь а. ТӀамехь дуьхьал нисвелла волчу мостагӀчунна говран герз тухуш ца хилла нохчаша цкъа а. И хууш болу салтий говраш тӀехьа лечкъаш хилла даим. Къинхетам бу и, цаьрца баьхна болу. Къонах къинхетаме хуьлу са долчу хӀуманца а. Лермонтов букъ берзина лаьтташ хилар бахьана долуш, ца вуьйш витина ву нохчаша. Цуьнца юьхьъерзина лаьтташ верг вийна, хӀара Ӏожаллах хьалха а вуьтуш. Ушурмин заманахь, Алдахь хиллачу тӀамехь лазийна, нохчашна каравеана хилла цӀарна цӀе яххана волу турпалхо Багратион. Тийналлин мур беанчу юкъана дӀа а ваьхьна, нохчашка дӀавелла иза. Дуьхьал веанчо хаьттина кхаьрга, мел мах беза шуна аьлла. ХӀан-хӀа, тхо къонахчух мах оьцуш дац аьлла, буха а берзина дӀабахана нохчий. Тхан къонах вухкуш дац, оьцуш дац аьлла. Ушурма хилла оцу кхаанах хьалхаваьлла веанарг. Ушурмин ваша вийна а хилла оцу тӀамехь. Иштта дӀабевлла дӀа а бахана и нах. Шайх яккха еза цӀе юьтуш, шайх эца даккхий масалш а дуьтуш, хьо тахана шайн доьналлах воккха а вевеш. Шаьш дайа веанчу мостагӀчуьнца а шайн гӀиллакхах а ца бухуш, нийсонах а ца бухуш. Къена вахана къа дисарна а кхоьруш, хьаша вахана бехк бисарна а кхоьруш, шайна хьадинчу диканна дуьхьал дан дика а долуш, вонна дуьхьал дан вон а долуш, тӀамехь каравеанчу мостагӀчунна, йийсархочунна тӀе куьг кховдор эхь а долуш, теш-бехкаца букъ тӀехь Ӏаш тохар осала а лоруш, къизалла кӀиллочун амал а лоруш, да вийна, ваша вийна мостагӀа юьхь-дуьхьал а нисвелла, иза герзаца вацахь, цунах чӀир а ца оьцуш, иза меттахь цамгарца велахь, товелла маьрша валлалц хье а ца веш. Шаьш къардан веанарг са а эцна а ца вохуьйтуш, хьаша дахила веанарг дог эшина там база а ца вохуьйтуш. Лелла хӀумаш ду уьш вай ламанца. Уьш ду Ӏадаташ. Осал долу цхьа Ӏадат нохчийн Ӏадат дац. Цундела лардина Дала вай къам. Иштта амал йолу нах эша ца ло цхьаьнгге а. Нийсо Дала ларъеш ю, Дала толош ю даим, толор йолуш ю.